Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala. Amma ba'd. Al-Fadhil Tuan Imam, pengusi dan ahli-ahli jawatan kuasa masjid, para alim ulama, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita banyak-banyak bersyukur pada Allah. Pada pagi yang mulia ini dapat sekali lagi kita menunaikan salat subuh berjemaah pada hari Jumaat yang mulia. Semoga Allah menerima amal baik kita dan mengampun apa-apa kesalahan dan kesilapan kita semasa kita menjalani hidup ini. Semoga kita diberi kebahagiaan sejati bermula dalam hidup ini sampailah ke akhirat nanti. Tuan-tuan sekalian, kalau kita perhati dalam bacaan ayat-ayat sajdah tadi, kita dengar imam kita membaca keluhan daripada orang-orang yang telah meninggal dunia apabila sampai ke akhirat nanti. Allah menceritakan keluhan mereka, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Law kunna nasma'u, kalau sekiranya kami di dunia dulu, na'qilu kami faham, nasma'u kami dengar dan kami faham apa yang telah diberitahu oleh Allah dan Rasulnya, ma kunna fi ashabis sa'ir, sudah tentu kami tidak akan terjerumus dilempar masuk ke dalam neraka as-sa'ir. Fa'tarafu bi dzambihim, mereka sebenarnya telah mengaku kesalahan-kesalahan mereka. Fasuhqan li ashabis sa'ir, dan selayaknya mereka mendapat kehinaan yang besar dan dicampak ke dalam neraka as-sa'ir. Tuan-tuan sekalian, dan banyak lagi ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam Al-Quran, dan juga hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kehidupan manusia di dunia ini dan hasilnya mereka akan menerima di akhirat nanti. Banyak yang kita lalui dan kita lihat, kita dengar, dan kita pun tahu bahawa tidak semua orang yang hidup di dunia ini menerima ganjaran atau balasan daripada apa yang mereka lakukan, kerjakan, sama ada baik ataupun buruk. Namun mereka tidak akan terlepas apabila sampai ke akhirat nanti. Kalau baik, baiklah, alhamdulillah. Kalau buruk, mereka terima dengan seadilnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam Al-Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Semua jiwa yang ada nafas, ada nyawa, akan pasti merasai mati, dan kamu akan disempurnakan ganjaran pada hari kiamat nanti. Sesiapa yang disisihkan atau dijauhkan oleh Allah, diselamatkan oleh Allah daripada api neraka dan dimasukkan ke syurga, faqad faz, sebenarnya dia adalah orang yang berjaya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, kehidupan dunia ini adalah singkat dan sebentar sahaja, dan ia adalah mata, kesedapan yang
sementara dan menipu manusia. Tuan-tuan sekalian, hal-hal seperti ini banyak disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Dan sebelum manusia berhijrah ke alam baqa, maka setiap insan termasuk kita perlu melihat apa yang kita buat di dunia. Kerana apa yang kita buat di dunia ini akan diterima, akan diberi ganjaran atau sebaliknya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang melakukan kebaikan walaupun sekecil biji zarrah, dia akan lihat nanti. Begitulah juga siapa yang melakukan keburukan walaupun sekecil biji zarrah, pasti dia akan lihat nanti. Di sini tuan-tuan bukan lihat saja lihat, tapi diberi ganjaran oleh Allah kalau yang baik, dan diberi hukuman setimpal kalau dia melakukan keburukan. Kerana itulah tuan-tuan, sebelum setiap orang yang ada di dunia ini, sebelum dia berhijrah ke alam baqa, menemui Allah Azza wa Jal, perlu menghitung diri setiap perbuatan yang dilakukan. Kerana setiap perbuatan yang dilakukan itu akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bukan setakat dipertanggungjawab, tetapi Allah datangkan saksi-saksi di akhirat nanti. Saksi-saksi yang sangat hebat dan bukan dari jenis manusia. Kalau kita di dunia ini, kalau kita nak ingin menyatakan kita benar, kita akan membawa saksi. Sama ada di dalam mahkamah atau di luar mahkamah, kita akan membawa saksi. Membuktikan bahawa apa yang kita kata, apa yang kita lakukan adalah benar. Namun di akhirat juga tidak kurang. Daripada itu malah lebih hebat lagi, Allah membawa berbagai saksi. Sebelum manusia berhijrah ke akhirat, ketika mereka didatangi ajal, ketika nazak, maka ketika itu pun mereka bersaksi ke atas diri mereka. Sebelum sampai ke akhirat, di alam nazak, ketika nazak, mereka telah melihat apa yang mereka lakukan di dunia ini, baik dan buruk, ditayang kepada mereka. Sehingga ada yang menyebut sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menerangkan di dalam Al-Quran, Rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Rabbirji'un, ya Allah, tolong kembalikan aku hidup lagi, jangan mati dulu. La'alli a'malu salihan fima tarakt, mudah-mudahan aku dapat melakukan amal salih yang aku telah tinggalkan, yang aku tidak lakukan. Ini adalah satu ucapan yang telah dirakamkan oleh Allah di dalam Al-Quran, dalam surah Al-Mu'minun ayat 99. Rabbirji'un, ya Allah, tolong balikan aku ke dunia. Walaupun dia masih di dunia, tetapi ke alam akhirat lebih dekat, matinya lebih hampir, kerana dia sudah ihtidar, nyawanya dihalkum. Di ketika itulah dia kata, ya Allah, tolong kembalikan aku ke dunia. La'alli a'malu salihah, mudah-mudahan dapat aku lakukan amal salih yang aku tidak dapat lakukan. Fima tarak. Allah jawab, kalla, tentu tidak sekali. Innaha kalimatun huwa qailuha, itu adalah hanya ucapan yang diucapnya saja. Allah tahu. Walaupun dia minta dikembali, kalau dikembalikan dia akan ulangi apa yang telah dilakukan sebelum ini. Kerana itu Allah kata, kalla, tidak sekali-kali. Innaha kalimatun huwa qailuha, itu hanyalah cakap-cakap saja. Dan sudah pasti kamu selepas ini, wa mi waraihim barzakhun ila yaumil qiyamah, dan di depan kamu alam barzakh, dan kamu tinggal di situ sampai ke hari kiamat. Tuan-tuan, ini adalah gambaran yang telah dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala semasa manusia berhijrah atau berjalan menuju akhirat, dekat dengan akhirat. Namun Allah Subhanahu wa taala sebut, andai kata walau ruddu la'adu lima nu'an wa innahum lakadzibun. Andai kata Allah pulangkan balik
tak matikan lagi. Walau ruddu la'adu liman huwa'an. Kalau Allah kembalikan mereka ke dunia, tak jadi, tak mati, tangguhkan kematian, la'adu, pasti mereka akan ulangi balik apa yang telah mereka lakukan. Wa innahum lakadzibun, sesungguhnya mereka itu adalah golongan pendusta. Tuan-tuan, ini adalah satu perkara yang sangat besar yang perlu kita perhatikan. Dan mereka sebenarnya sebagaimana yang telah kita baca sama-sama tadi, Allah telah menegakkan wasyahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, dan mereka telah memberi penyaksian untuk diri mereka sendiri, maka mereka sebenarnya adalah termasuk golongan orang-orang yang kufur dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, itu di dalam perjalanan sebelum menemu ajal. Apabila ajal tiba dan sampai ke akhirat, maka siapa pula yang akan menjadi saksi kepada setiap insan? Setiap kita. Kita bercakap adalah untuk kita. Kita ingin mengingatkan diri kita supaya jangan terjadi apa yang telah diberi peringatan oleh Allah Subhanahu wa taala, supaya kita tidak terlibat dengan apa yang diberi amaran oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Siapa yang menjadi saksi pertama di akhirat? Tidak lain, tidak bukan adalah Allah. Allah yang pertama-tama menjadi saksi di atas perbuatan hambanya di akhirat nanti. Ini ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Yunus. Wala ta'maluna min amalin illa kunna alaikum syuhuda id tufiduna fi. Tidak ada suatu amalan pun yang kamu kerjakan di dunia ini kecuali kami, yakni Allah, melihat, memerhati dan menyaksikan ketika kamu melakukannya. Tuan-tuan, sebelum pihak lain yang dipanggil oleh Allah menjadi saksi, maka Allah sendiri menjadi saksi ke atas setiap amalan kita. Allah melihat amalan yang kita lakukan. Allah mendengar apa yang kita ucapkan. Allah tahu apa yang terlintas di hati kita. Semuanya tidak terlindung daripada Allah. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Allah tahu apa yang berlaku di dalam kelipan mata manusia yang khianat. Ya'lamu kha'inatal a'yun. Mata ini, mata manusia ni, tuan-tuan, ada yang dia gunakan untuk khianat, melihat perkara-perkara yang tidak diharuskan oleh Allah dan dibenarkannya, melihat perkara yang diharamkan oleh Allah, tapi dia melihat dengan cara mencuri lihat. Namun Allah sebut ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah tahu sampai begitu. Wa ma tukhfis sudur, bukan saja penglihatan mata yang digunakan oleh setiap insan yang melihat apa yang dimurkai oleh Allah, namun Allah kata wa ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur, dan apa yang disembunyikan di dalam hati sedikit pun tidak terlindung daripada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha alimun bidzatis sudur. Allah sesungguhnya sangat mengetahui apa yang ada dalam hati jiwa manusia. Kerana itu Allah Subhanahu wa taala sebut innallaha ala kulli syai'in syahid. Sesungguhnya Allah menyaksi di atas setiap perkara yang telah dilakukan oleh setiap hamba-Nya. Al-Imam Al-Bukhari meriwayatkan daripada Anas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yujaru bil kafiri yaumal qiyamah. Yuja'u bil kafiri yaumal qiyamah. Dibawa orang yang kufur atau kafir dengan Allah pada hari kiamat. Fayaqululah, lalu ditanya, ara'aita law kana laka mil'ul ardi dhahaba kunta taftadi bih. Andai kata kamu mempunyai emas sepenuh bumi, sebanyak mana sepenuh bumi, adakah engkau akan menjadikan ia sebagai tebusan dengan dosa, dengan azab yang akan engkau terima? Fayaqulu na'am, ya, benar.
Kalau ada uang sebanyak itu, emas sebanyak itu, sepenuh bumi, kami akan menebuskan dosa-dosa kami. Lalu dikatakan, kadzab, sebenarnya engkau bohong. Faqad su'ilta ma huwa aisaru min zalik. Sesungguhnya engkau telah diminta untuk berbuat perkara yang lebih ringan atau mudah daripada itu. Kamu tidak lakukan. Kamu nak tebuskan dosa kamu dengan emas sepenuh bumi, engkau kata engkau sanggup, sebenarnya engkau bohong. Tak. Engkau sebenarnya berbohong. Sedangkan di dunia dulu, Allah hanya meminta kamu dengan perkara yang paling ringan. Apa dia? Ta'budullah wa la tusyriku bi syai'a. Hendaklah kamu mengabdikan diri dengan Allah dan jangan syirik. Itu saja. Tetapi kamu tidak buat. Ini apakan lagi kemas? Sebenarnya engkau berbohong. Karena itulah Allah Subhanahu wa taala sebut, kafa billahi syahidan baini wa bainakum. Cukup Allah sebagai saksi di antara kami dan di antara kamu. Itu yang pertama. Yang kedua, yang menjadi saksi ke atas setiap insan di atas dunia ini ialah para nabi yang diutuskan kepada umat masing-masing, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi ke atas umatnya. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam Al-Qur'an, "Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahid wa ji'na bika 'ala haula'i syahida." Maka bagaimana nanti wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahid. Maka bagaimana nanti kami akan bawa kepada setiap umat seorang saksi, dan kami bawa kamu wahai Rasulullah sebagai saksi ke atas umat kamu. Ketika ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebelumnya Rasulullah meminta supaya Ibnu Mas'ud membacakan Al-Quran kepadanya. Dia kata, ya Ibnu Mas'ud, baca Quran, aku nak dengar. Ibnu Mas'ud kata, ya Rasulullah, adakah patut saya membaca Quran kepada Rasulullah sedangkan Al-Quran itu diturun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah kata, tak apa, aku nak dengar. Aku nak dengar daripada bacaan kamu. Abdullah membaca daripada awal surah An-Nisa. Apabila sampai ke ayat ini, iaitu ayat ke-41, "Fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahid wa ji'na bika 'ala haula'i syahida." Rasulullah kata cukup. Berhenti. Ketika itu Abdullah bin Mas'ud melihat air mata Rasulullah meleleh. Menangis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa baginda bagi menangis? Hibah, sedih. Kerana Rasulullah akan dipanggil oleh Allah menjadi saksi kepada setiap hambanya yang setiap umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhir akhirat nanti. Dia akan menjadi saksi bagi pihak Allah. Adakah si fulan ini beriman atau tidak? Adakah Islam atau tidak? Kalau Islam, taat atau tidak? Rasulullah akan menjadi saksi. Bagaimana tidak jadi sedih? Bagaimana tidak hibah? Bagaimana tidak pilu? Apabila Rasulullah memberi penyaksian yang buruk, maka buruklah. Kalau Rasulullah memberi penyaksian, orang ini tidak Islam, tidak memeluk Islam, habis. Kalau orang ini Islam, alhamdulillah. Kalau Islam pun, adakah dia taat? Dia patuh? Dia akur? Dia laksanakan apa yang diperintah atau meninggalkan apa yang dilarang? Semuanya dipanggil oleh, dititahkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya Rasulullah memberi penyaksian. Tuan-tuan, bagaimana kita kalau kita berada di tempat itu? Bagaimana kita nanti apabila kita berdiri di hadapan Allah, tercegak berdiri? Rasulullah datang untuk memberi saksi. Sebelumnya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Rasulullah menjadi saksi terhadap amalan kita, perbuatan kita. Dahsyat, mauqif yang, tempat yang sangat dahsyat kita berada. Di padang mahsyar, padang yang tepat Allah himpun semua makhluk yang semuanya menanti keputusan, yang semuanya tidak peduli orang lain, semuanya memikirkan untuk melepaskan diri sendiri. Begitulah dahsyatnya tuan-tuan. Dan datang Rasulullah memberi penyaksian.
Dan kita memohon kepada Allah supaya kita tergolong di kalangan orang-orang yang baik. Berhubung dengan hal ini, Allah cerita lagi berhubung dengan semua umat. Wa yauma nab'atsu fi kulli ummatin syahidan alaihim min anfusihim. Pada hari itu, pada hari kiamat, kami bawa kepada setiap umat seorang saksi, yakni para rasul dari kalangan mereka sendiri. Di kalangan umatnya, rasul menjadi saksi kepada kalangan umat. Begitulah juga Rasulullah SAW dan rasul-rasul dulu memberi penyaksian bahawa mereka telah menyampaikan, dan mereka juga akan memberi penyaksian bahawa ada orang yang mendustakan ajarannya. Allah berfirman, "Falanas'alanna allazina ursila ilaihim walanas'alanna al-mursalin." Pasti, kata Allah, kami akan bertanya para rasul yang diutuskan kepada mereka, dan kami akan tanya rasul-rasul itu. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala akan bertanya para rasul yang diutus pada umat, dan begitulah juga Allah Subhanahu wa taala akan bertanya kepada umat masing-masing. Dan umat-umat dulu mereka menafikan bahawa mereka diutus para nabi dan rasul. Antara lain umat Nabi Nuh dibawa di hadapan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dalam sahihnya daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yud'a qaum Nuh yaumal qiyamah. Yud'a Nuhun yaumal qiyamah. Dipanggil Nabi Nuh pada hari kiamat. Fayaqul labbaika wa sa'daik, kami sahut surah engkau ya Allah, ya Rabb. Fayaqul, lalu ditanya, hal ballaghta, adakah engkau telah menyampaikan dakwahmu, seruanmu yang aku titahkan? Fayaqul na'am, ya Allah, betul, saya telah laksanakan. Fayuqalu li ummati, lalu ditanya kepada umat Nabi Nuh, hal ballaghakum, adakah Nabi Nuh telah menyampaikan titah perintah dakwah daripada Allah? Fayaqul ma atana min nadhir, tak ada, siapa pun tak ada. Fayaqulullah, lalu Allah bertanya, may yashhadu lak, wahai Nuh, siapa yang akan memberi penyaksian kepadamu di mana engkau telah menyampaikan dakwah? Fayaqul, lalu Nabi Nuh menjawab, Muhammadun wa ummatuh, Muhammad dan umatnya. Jadi tuan-tuan, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan umat Muhammad termasuk kita akan memberi penyaksian kepada umat Nabi Nuh yang mengingkari bahawa Nabi Nuh tak menyampaikan. Kita ni masuk Nabi kita dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana itulah maka Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 143, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Begitulah kami jadikan kamu ummatan wasata, umat yang adil. Litakunu syuhada'a 'alan nas, agar kamu menjadi syuhada, saksi-saksi kepada seluruh manusia, umat-umat terdahulu. Wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahidah, dan ingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menjadi saksi ke atas kamu sekalian. Karena itulah tuan-tuan, apabila sampai di akhirat nanti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menjadi saksi, dan pada ketika itulah orang-orang yang derhaka terhadap Allah, yauma idzin yawaddu alladzina kafaru wa 'asawur rasul law tusawwa bihimul ard wa la yaktumunallah haditha. Pada hari itu, pada hari kiamat nanti, orang-orang yang derhaka terhadap Rasulullah, mengingkari ajarannya, melanggari titah perintahnya, suruhannya tak dilakukan, larangannya telah dirobohkan, law tusawwa bihimul ard, mereka bercita-cita kalau mereka jadi tanah, tidak jadi manusia. Lau tusawwa bihimul ard,
Karena itu di dalam surah lain, ya laitani kuntu turaba. Alangkah baiknya aku ini jadi tanah tak jadi manusia. Itu adalah penyesalan-penyesalan, rintihan-rintihan yang telah dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran pada hari akhirat nanti bagi mereka yang tidak beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, golongan yang seterusnya yang akan memberi penyaksian di hadapan Allah kepada setiap manusia adalah para malaikat yang sentiasa mendampingi manusia, kiraman katibin. Kita pun tahu sejak sekian lama, malah dari kecil kita mengetahui bahawa di antara para malaikat yang ada ini adalah golongan yang diwakilkan, ditaklifkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menulis setiap amalan manusia, baik buruknya. Yang disebut sebagai kiraman katibin, penulis yang mulia. Dan penulis yang mulia ini para malaikat bukan manusia. Malaikat jujur sejujur-jujurnya, taat setaat-taatnya, patuh sepatuh-patuhnya. La ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka tidak pernah melakukan maksiat, pelanggaran terhadap titah perintah Allah, dan malah mereka melakukan apa yang diperintah. Jujur, tulus, taat, setia yang tidak pernah melakukan kesilapan atau kesalahan. Mereka ini ya'lamun ma taf'alun. Mereka tahu apa yang kamu kerjakan. Mereka tulis, catat apa yang kamu lakukan. Wa ma rabbuka nasiya, dan Allah tidak lupa. Tidak lupa. Allah tahu semua apa yang kamu lakukan. Malah para malaikat lagi mencatatnya. Sehingga disebut oleh Allah, ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak satu pun ucapan terluncat atau terkeluar daripada mulut seseorang kecuali dia dirakam oleh raqib dan atid. Dahsyat tuan-tuan. Kita di dunia ini mungkin kita kata satu perkataan hilang begitu aja. Tapi sebenarnya direkam. Satu patah pun tak tertinggal. Malah satu titik pun tidak kurang. Subhanallah. Karena itulah di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Qaf, wa ja'at kullu nafsin ma'ha sa'iqun wa syahid. Setiap diri, setiap insan di akhirat nanti akan dibawa oleh sa'iq, pemandu dia, wa syahid, dan pemberi penyaksian. Imam Ibn Katsir rahimahullah menyebut ada dua malaikat yang mengiringi manusia ke tempat perbincaraan nanti. Satunya yang membawa, satunya yang memberi penyaksian. Sa'iqun wa syahid. Sa'iqun ni yang bawa. Kalau kita tengok polis, seperti polis bawa orang ke mahkamah, mengiringi mereka ke mahkamah. Saksi lain lagi. Itulah disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebut wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi syahida. Para malaikat semua menjadi penyaksian dan cukup Allah sebagai saksi. Allahu akbar. Tuan-tuan, itu para malaikat. Tak berhenti di situ. Ada lagi yang akan memberi penyaksian kepada setiap insan. Siapa lagi? Bumi di mana kita pijak. Bumi di mana kita hidup di atasnya. Di mana kita pergi pun kita berjalan di atas bumi. Dan kita lahir dari bumi, hidup di atas bumi, ke bumi kita dikembalikan. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari tanah kami jadikan kamu. Kamu dikembalikan ke tanah, dan daripada tanah juga kamu akan dibangkitkan nanti. Bumi, tuan-tuan, kita tidak pernah berpisah. Walaupun kita terbang di udara, tapi masih di atas bumi. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebut, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yauma idzin tuhadditsu akhbaraha." Pada hari itu
bumi akan mencerita berita-beritanya. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam setelah membaca ayat tersebut, Rasulullah bertanya para sahabat, "Wa ma akhbaruha?" Apakah maksud dengan akhbaruha? Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Pada hari kiamat nanti bumi akan mencerita khabarnya. Maksudnya Rasulullah kata bumi akan memberi penyaksian kepada setiap orang, di mana bumi berkata, "Ya Allah, fulan bil fulan pada hari sekian, tempat sekian melakukan perbuatan sekian." Subhanallah. Ngeri tuan-tuan. Saksi-saksi ini sangat hebat. Kalau malaikat pun tidak pernah berenggang dari kita, bumi sama juga, tidak pernah kita renggang dari bumi. Itulah diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan malah bumi yang kita pijak di mana pun, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Banu Salamah ingin memindahkan rumahnya dekat dengan masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila Rasulullah mengetahui, dia kata tak usah pindah, duduk dekat masjid. Duduk jauh tak apa. Karena setiap langkah yang kamu pijak itu akan menjadi saksi kepada kamu bahawa kamu ke masjid. Malah tuan-tuan, bukan bumi sahaja, tetapi semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, andai kata kamu azan, maka azanlah dengan sekuat suara kamu dan seindah suara kamu. Setiap yang sampai azan itu, pokok, kayu, batu, malaikat, jin dan semua makhluk akan memberi penyaksian kepada kamu bahawa kamu telah bersyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut kepada pengembala kambing yang memelihara kambing di bukit jauh daripada orang, apabila ingin salat, maka Rasulullah suruh dia azan sekuat suara, seindah suara, maka sejauh mana suaranya sampai, maka semua makhluk yang mendengarnya itu akan menjadi saksi untuknya di hari akhirat nanti dengan syahadahnya, dengan azannya. Bumi juga menjadi saksi, semua sekali. Karena itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan hal ini supaya kita juga melihat perkara ini dengan serius. Selain daripada itu, waktu juga tuan-tuan, ya, kita hidup ni dalam waktu, bukan sahaja di atas bumi, tapi dalam waktu yang diberikan oleh Allah. Umur kita. Al-Hasan Al-Basri mengatakan, rahimahullah, "Ma min yaumin tatlu'u asy-syams illa nada munadim minas sama ya ibna Adam ana yaumun jadid, ana khalqun jadid, wa ana ala amalika syahid. Fa'amal khaira ashhadu laka ghada fa inni idza madaitu la a'udu ila yaumil qiyamah." Tidak ada satu hari yang keluar matahari seperti hari ini. Hari ini matahari dah keluar. Ada seruan dari langit yang menyebut, "Ya ibna Adam, hai anak Adam, ana yaumun jadid, aku ini adalah hari baru." Hari ini hari baru tuan-tuan. Ana khalqun jadid, saya adalah makhluk yang baru. Wa ana ala amalika syahid, dan aku akan memberi penyaksian terhadap amalan kamu. Fa'mal khaira, amallah, lakukanlah yang baik. Asyhadu laka ghadan, aku akan memberi penyaksian kepada kamu besok hari. Fa inni idza madait la a'udu ila yaumil qiyamah, dan apabila aku berlalu, aku tidak akan kembali lagi sehingga hari kiamat. Dan terakhir tuan-tuan, ialah anggota tubuh badan kita sendiri akan menjadi saksi kepada kita di hari akhirat. Mulut, tangan, kaki, lidah kita, tangan kita, semua sekali. Wa yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Semua anggota kita akan memberi penyaksian kepada diri kita di akhirat nanti, dan kita tidak akan dapat melakukan apa-apa. Tuan-tuan sekalian, inilah gambaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada setiap kita yang akan kita lalui. Sama ada kita suka atau tidak suka. Sama ada kita terima atau kita menolak.
sama ada kita bersedia ataupun tidak. Itulah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, marilah sama-sama kita bertekad, beramal, memahami dan bekerja serta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita selamat dalam hidup kita, dalam perjalanan kita dari dunia sampai ke akhirat. Dan kita mohon dengan Allah supaya Allah memasukkan kita di dalam syurganya yang kita tunggu-tunggu untuk menikmati dengan segala nikmat yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada waktu yang sama, kita juga orang yang tidak dapat lari daripada melakukan salah silap dalam hidup kita. Mohon kepada Allah supaya Allah mengampun dengan seampun-ampunnya, sehingga apabila kita meninggalkan dunia ini, berakhir di dunia ini, kita tidak ada apa-apa kesilapan dosa yang kita bawa. Kita mohon dengan Allah supaya kita kembali berjumpa dengannya sebersih kita datang dulu ke dunia. Tuan-tuan sekalian, saya rasa setakat itu perkongsian kita pada pagi yang mulia ini. Yang baik daripada Allah. Kalau ada silap salah, kelemahan, itu adalah kelemahan saya. Dan saya mohon istighfar dengan Allah dan mohon maaf daripada tuan-tuan hadirin hadirat sekalian. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.